Astagfirullahaladzim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panas ini. Disiksa nih sama Marwan nih, sama Bang Ones nih. Ada tuh ketemu teman lama Bang Ones. Kita diajakin mancing mujair nih, nggak sengaja tadi mau beli lumut di daerah BKT. Lewat dikit sih. Nih, nggak tahu nih spotnya tuh mantep tuh. Woi, mantap. Mau Marwan di sana tuh. Woi. Tuh. Ada orang gila di sana, narik kagak dari tadi. Ini Bang Ones tuh. Mantap tuh. Ada suhunya no di sana. Ada Bang Ali lumut. Oke, tadi saya udah berapa kali sih strike itu. Cuma panasnya nih. Ampun-ampunan panasnya. Gak apa-apalah. Kita saksikan aja, Bos. Ini banyak pemancing juga itu di sini semua. Tuh Marwan strike tuh. Wih, Marwan strike tuh. Wih, mantap ya. Kita baru buka kamera, strike. Tuh. Mantap. Oke deh. Saksikan saja. Kita taruh kamera di mana ya? Aduh, di sini aja lah kita taruh kamera, setting kamera di sini. Kita pakai umpan ini, umpan apa sih namanya? Lumut. Lumutnya dikasih Esennya punyanya Bang Ones tuh. Kalau mau mesen gampang ntar. Ini esennya nih 25.000 nih Bang Ones punya. Mantep dah. Kita saksi nih, buktikan. Cuma udah lama nggak mancing mujair nih, jadi agak-agak masih kurang lihai. Terakhir sama dia mancing setahun setengah yang lalu lah. Wih, strike bos. Wih, strike bos. Ih, gurih. Macok tuh. Jadi udah nyayur. Suaranya lu kan. Mantep nih esennya nih. Punya Bang Ones punya esen nih. Taruhin aja, Bos. Pakai 2 rangkaian mata kail. Kailnya kecil-kecil. Tinggal temuin aja, Bos. Wih tuh Bang Ones tuh. Aduh, mantap tuh. Rokok nggak kecandak nih. Wih, double strike bos. Wih, double strike bos. Wih, main dah. Yang kecil buat kucing ntar. Jangan dibully ya. Mantap. Tuh. Yang penting strike judulnya. Goreng garing. Pakai suara asem. Ntar buat kucing ini. Wan. Tidur kali. Pingsan nggak, Wan? Nggak kuat ke gubuk, Wan. Mana ada gubuk, Wan? Kalau nggak kuat, Wan. Bang, coba saya dicium, Bang. Mantul. Error. Nah, kayaknya ada yang senggol-senggol ini. Ya kan? Tuh, cemong. Mantap.
nih hari mah, nggak sia-sia. Lumayan. Babon, lumayan lah. Lumayan 3 jari. Jatuh lagi ah. Lumayan. Sedang-sedangnya ikannya sih ya. Yang rame. Belum dapat babo nih. Babonnya belum kena. Bang Sawi galau. Strike lagi bos. Bos. Lumayan. Goreng garing. Satu gondrong. Oh, tuh orang kelas. Ini nak kali kayaknya. Dia jadi leader tadi, dah. Paling depan. Oh. Lumayan. Break lagi. Tak pakai bangunan gua ambil. Sini udah nggak ada itu. Iya. Kiri udah kosong. Masih ada cintanya. Ternyata ikannya pindah ke sana itu. Depan saya udah habis ikannya, pindah ke sana, sebelah sana. Tembakin ke sebelah sana lah. Strike lagi bos. Mantap. Meter bos. Tempel ke sana nih. Ikan ada di sebelah sana bos. Meter di sana. Sebentar aja langsung makan kok. Kalau lagi rame ngumpul, sebentar aja udah makan lagi dia. Kepala gue. Tempatnya onis udah ngumpul. Tempatnya onis. Kumpul di situ. Kumpul di situ. Iya. Nanti kampung. Nggak kelihatan itu hitam. Ada dimakan tuh. Yang itu udah tampil makan itu udah ada ikannya. Ini kan, strike. Ini ada strike lagi. Kecil.